Ha ka 11 tarik uni u bnai ki chipai ka BSF Meghalaya da yoh ki wow khang lad ya i chalan masi cha Bangladesh na khappud ka West Jaintia Hills, da wa yoh u kem ya 46 tylli ki masi. Kini ki masi da antad toh kiwa chongdor palat 8 lak tyngka. Ya kini ki masi da yoh wow kem na ki chipai ka 4th Battalion BSF Meghalaya, wa da chem ki napoh iwi i khloo, kiwa da chah kdoh yow yang i por wa biang wow chalan ki cha Bangladesh. Ya kini ki masi da e kti cha ki pulit ka Muktapur yow leh ki yeiwa emkaam. Ki BSF da ong kiwa u pyntikna ki wow khang lad ya kini ki kam pyrchah aiñ ha khappud. ना, ना, उधर तो होटल और है कि बीजेपी तो नहीं कर रही है? ना, ना। हैं? हाँ? तो कौन है, गाँव वाले? गाँव वाले कर रहे होंगे। अच्छा, गाँव वाले कर रहे हैं। किस लिए? मनोज को पता होगा किस लिए। हाँ, हाँ, हाँ। शादी था ना सर कल। अच्छा, वो है। हे, हे, फिर ले ले बेंच पे। अब भाई तो काउंटिंग कैसे होगी इसमें, ये बताओ। ए बाबू, खोल रे, खोल, पकड़। खोल इनको, खोल नीचे को।